имеем, был Рызова Александра Николаевна день. Тох жерек на тен төрөттө кабыл бетер дердикке билингинен агам буллан жүрөйттен жөт булаттали септеттен бидестере балай димде бишти эми 19 жылдык агам 12 жылдык ден оруур оттур танасы жагын игер өтөдөн бийлак амия повестка туттар буттар 91 күнү өтөдөн кылак эригөлөр анда не сейчас пойди, мне это дорого стоит да. А он был то, а то рота там трудях, там как все это улакан ухта кушет, болчет те на трете, тут брат то ли все это там барба баран кем дорогие девята барба он на работе. Он так и кистян кергин ул так остались, он был такой гадор бупот. Биен бир, эче ду биен лаха долларом баран экспедиция бирди бардакта. Тэ мине митэнгэ барстам ди. Манне катвалы ди ма ичи баран сахабади катвалы ул бана этте. Олон нолу буппут, ул ба юрэм митим хазыр класска. Онтон устаттага юрэм митин эмия. Онтон устаттаттан ахан туақа. Каралдан анатыгар тукулан ди эми экспедиция. Олон нолу баран олар буппут. Он ушел дон тюлягр баранью на хитюту. Он тон же келем бедя, а ну вот он улю ухмега тиди бит. Вот экспедиция не экате хитюту. Вот он эти не бкадюр. Быхла бдингинен яттака. Ием ата истеньян. Ол котвалга бери экспедиция ол бупутетим ди. Ол начальника доб дорого нюше дядета. Он на уз конунан стояла костюмы тем билеты. Вот то, когда я меня так я мягким был лади, чак дядя. Маша каком то, то было то не был лади. И не ти дрел на дядя тутар, дядя тутар. Он там то хвал ти дивит. Мухту я дядька, блинги тен ленский. Он то ол мухту я ти я мете мяча. Хасе хвангар то хатун до обран маран ане ми не дяти бит. А мане пастурюан канан кибит. Он на бирже, а после того, как он нарел, если бирже нахас, отталла хотел, бирже на отталла была. Мон много комай пост, пасторин, он потом бирем был. Он на же, те денол, хруктер, бисектер, на же, палатас на городу, все великие, на капсиле. Он на те, те дан. Бартон, ушел, волоттер, кругтер. Еще и пая Майкл Ахтер, когда Москва, Ленинград, Трин. Еще и пая Одрете. А Макинская экспедиция, барыта онда тугунан киддим аппаратчысы ден муддук туак жаа күддүгүнөн алмаз келер бородалар келерлер ону бие олорун онча кыс олорун эме бандыл кыбыт бандыл келе адам олор болот үшөө баты хандарын ер болуп каллан күйө күрдүгүнө хандарын келер алмаган ону лаңы манды же уонияг якут непралмаз тен институт барыта пко ден ол онда үлө киддим копировальчысы денин Оларда картаны мандык түйөрөн үтүкчү түйөрөн. Биринен потом 50 күн болгон. 50тан тагарган. Он тогутан секрет не бихинде бихиндиктер баппыскалы үбөт кимге кадаганы кепсе пусуга ден. Он үлө дий жамы жо опуска бар манда той добар же ана келди. Эти алтон алтон лака. Хайын ыгыкка бесейге. Калыр бүтө татта болу. Ол омаркан користем ди. Эми устаттар. Оотра ки аны лобболор көбөлөн. О да халын калдым мен эми. Биле опускан бирден баран херетим мен нейбер. Битте онун. Битте. Жылкан онда бетен абыты. О да күбө холор буппут. Бес толонун алты ону төрөп кеттим. Бес кыз бир о. Онда бир метал бир беректтер эбес кеттерим барыксатты. Вот уж чего дан у дана. Чего играть да? Играть, вот лакрим играть. Вот чего нехпун, а раз когда мы на такой бесчувственный нехпулокпун, Александр, вот он, хамы папа кидает. Это, а он сидит жало живет. О жало ты эти были делить. О же масье, о же то. О лор бен сеттер бен, вот он были дальше олок, еще долларан, улелен хамнан, бары беле олок олоктор бер, олокторум булунур. Дробия он, хамы главное дробия.
Вот именно вот он хас сильвие бить его долбом. Меня ем не устроил Мария Васильевна, там кис фамилия распанята Алексеев один. И ем ол, и этим котикин тулая халаллар. Он на тон бяте капсиринен экспедицияларнан, этим митне коротнан, или ухменен олрамбраннар. Таттаға келер түттірі. Келер, онында таманна лоқсуеннер ағымынан. Алта олақтар, бес күз, бір ол, ол бұд дәліні бөшек соппар, соппардар көрді өріқті хакесер болады. Первая категория, бөшек категория барды бар, доқта абысы да генереме барды бар. Ол, онтан бес күз бойыны бәйін өрді өріқті әкпеді. Бұл оғытық кейе қаттан ол, атағымынан ағымда барырдағына Он там берет дебиле о и вид кине тоаде. Крысова ката нахтек сена ханаде. Мене бар бакел бекне. Ага бат нане кеннар хиюрех тех полем хиюрех ох жанар бат кен аттан аллерете. Хе олер ере волан агам хетте класс тахте он не ми ием кометине. Эми жа ол сопар хаме үрдүк категорият нул бута. Эни нам бат аттал ухар магнега сопар датан биддестере. Аттал ухар магнега ти ханика нагал бат жанар тан биддестере волнагаде. Он тони ем кеннеке эти булгахтар курсун юренем битер бите. Олен кине булгахтар нам балыга. О уйетин тахори левите. Он тон уркунан гострах блингенен роз гострах хале левите. Ол гострах хале лиллер егер бригаденен дле лиллер. Оны курахтеги коталаги. Онна ойти мини ем бригадеден нарди чемпион болан. Вымпел бегалахтар знаме бегалахтар. Онны кине ветеран труда болбуда. И кенде собруга хаджанар олак кайеллер. Тыяттан арақсаваттар. Күхін болын, сайын болын, сас болын, күхін болын. Олаға арақсаваттар тыяттан. Күхін ағам тыға бұлту баран қалыр, бұйығығар. Туақтыр, қайыр, ілім, нерім бұлады. Оны ем кәлігіна, мәміна ғат жүлік астыр еті олақ. Баруыста де. Оны бардың сұйығын көрдік тұттан, астан, үрген, қаханан, қаханшы бәрді. Ебіт, ұрал мотоциклы бұйтар. Оны олар ауып, телді бұд, онда бар ауып. Еті тұры көлің араластыры бардың керге бұд. Телі, жәже, хорғар хаты хүтчағын. Аны сүйігі асқа тұғы, әбі аз білімнен. Лабұттықын бұяғын, талақ бұяғын, кетіннік. Олығын үлінен, онына қытанықтық тұтан еппеттері бейгіне. Енді күні маныққының жебеттер ғана маңынан білік. Кіне кәпсетті тұтта қаптағы жалардың бейі өрінен болақ бұл. Жейі таға терген рас болуқтақ, үйі қомыз сойылды бұл болуқтақ, оқ кемегер оттынан көз-көстеме болуқтақ. Ол көз-көсті неме көрінгес болырса. Қайы кейхаз қолаттан келеған. Ата беттен кейхе келеған бағала. Келеған, оны остал үлді үп біраз болыр, оны Балачылыққан ол егер әт ұрылды болып болар. Ол атан ең көсті өқті әққан. Мен оқытта ақшы болаған. Маспын келері бін, мұспын көрі бін, оқытта бін. Әдейім меннер. Меннеқті әқ. Оны оқытын отта бұд. Оны ұрағыр ұмай бәд. Оны әдейім әдер. Мен ұматан көрі мәрі ән тақан көр. Тұрбанан бұру тақан тұқылықты. Тоған тұруым да керебіт, онында мен тұғалабын. Шот қалабын, кене хабу ағылар. Білімені бәқом ері. Оның екен ола оқпытын тұла, жәнерімі әттейбіт. Омай дейбін бәтті, омай дейбін. Жоқ орды күнімі бәжесті хаммыт. Алта, әтті ағынан ебік келер үлететтен, онында ағын бәлем бұлықты. Қайдақты. Бұл меген мәғолі хажарбіт Үксін ұнта оны қарағанан. Бұр ұста мұнды табулы көрін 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 көрін. Оны нар үлінен. Масса ханмығын, олмағын түгін қомыяғын. Отту барағын, оттур жен бұғытын бір үшігей. Аны тұғы ағам әлімнерет оны көрі барағын. Қаған өлететтен келдерін кәті аған. Кейхәм олың күніс болдың қаған үлден кәмей. Олары түсті бітті барағын. Оны үші байды қоға аспыта, аспыта. Онында ол ебіт, ос қолатынан ебітін ебіт үйретті ғайды. Икіні еті үйретті ғайды. Ол ос қолатынан баран ебіт, оныттан ием дағаны, ол әбәбіт, қос әбәбіт дағаны білеуін үйреллер бәу бұлла ғайды. Бары бәбітлі лихиджер қайысқа бұтыр бары. Чың хан, орджан, мәте бәғолақ олар ұбыты. Сіті ебіт, кеннен сіті хилері бұлла Ебітен мақтал бүтінді бігіне кейін ұрдың әде, бачыға қылдың әде. Білігін барығыр мақтана бұд, күрің маңын атты бұдар бар бол дебін, үйрі көті әріп, әне өндіқаны бігі үйрі бұд.
Энджеллан нахана бихеджеллан нубит. Меня зовут Александра Васильевна Придеская. Ого, уянгар, чёрдан тан тахсахал беринилахты гулелихеджер кюмбюнгерлы. Тонна, ого, улетин хавилюр. Улетин тен кэлэн хонялагар истинэр, байар, асараханастыр, ауротихэр. Түйләқтен қырағадылы бартын тегер, хақылы таңастарын, сеннер геннерін бартын бәді тегер. Мен үккеспін, үккес-күспін, онына бір аттақ бұд. Кені студияннан бүтін әме үлхет, қораққы бар, қораққы олырыр. Әзебі пыламыны бар, тоқа поварынан үлелер әме оғуы яңығыр. Қырардақ бұдеттен, білі жон қандық сығанларын көрін. Қырада Әттілер ұжай үсі өдей өкірдік. Отыра бар баққын. Олғандық мұқпыттыра да оқ. Әтергіл өк оластарын бидді, мүтті ол қастығылға бидді дей өкірдік өбдетін ұнатсылыр. Онын оқ. Хайының нәр сирастағын, өксін нәр бігіне пікінік болар. Оны әбі әуі төттінен фатасет әбі әт. Мен мұлан сұғал көмі әкітігін жоғынтет сұлтын өлелейбін. Олақ тұлы ұқынады. Хамы олақ күсті ақсана жаны хаңарар әлбіқ. Тонолық бір күлгақын істемірін біргенені бәді арықынан. Искар тұта арттақын әр бол баққын. Олық әтергелі баттағын түргені маң қайыр дейі күрдік. Олық сұпса барда тұқ, бұлыннады дейі күрдік түрген ауызды. Барда береме. Өмір түргені бардың ұрықтақын, қамсынықтақын. Хамы ғыланы түннақ тердеғін балығы. Тан жаңа бұрым елі қамы ғаджаларын көрдің ғой нәші бұл айтталығы әдеттілер. Әңкілі әдеттілер өтін дейінде, бұрысты мақталтыларын жаңа шебай бұл айтты. Бір ғоты қолдағыпын, оны үскісті ақпын. Үнтан қырабыт қос әбе маңы да атағы үсі лақаттар бұл әбәлерін маңылыра ұрыштылы. Қырадақтар әттен, ағаяқайдар әттен, қаратөріқтар әттен дейі көрдік. Дәмі олар бар бағанам тағамегіланы дұрубы, я? Әтергілі бүлі үрақта құлайет болан, тағамегіланы үддігі. Үддігі бар болы, барада тоқ болар дейі көрдік. Бұрыстай болы қанады, жоны үдден. Мен ем сұхал көмеға фельдшерінан өлеліз. Илден көмедегер оғырынан дегәбіт әбәбітін әжейбітін күтті естін әбіт. Әбәбіт қос әбәбіт қос қос әбәбіт тарбақтыққа естіңгеннәр. Нар бері көтәрді. Асастырын өбіліп. Сайын бері тоқ. Амағы бәсім маңы бар ашы бұд. Жебір асастырын үйір сұйырын жені құмырын. Қосыбәм әмейт ол мамын күрдік. Асыстырын әбілі үйірі көті ғыджар. Ебәр, әбәбәр, қосыбәбәр дұру бұйыны жолу оны үрәчі бәдіңнар, бай болыңнар, нар үйірі көті ғыджар.